Eh, kama lah ka dicari karajo lai ko. Lah bamasuakan lamar ka sinan ka situ, ndak juo ditarimo. Nasib. Kalau ka iko, bilo lah ka kayo. Ha, kini baru maratok. Dari patang ka masih, ah. Kan lah den kecekan. Rajin-rajinlah sekolah. Ko indak, ndak ado ang danga satiok alah doh. Kini ang raso lah kini, padiaknyo iduik. Ah, Mak, tu apo, Mak, bawa dayuang? Pengen tahu ang? Manga ko? Kini, ang barangkek lah dari rumah. Ang cari piti. Iyo. Jan baliak rumah sabalun ang bawa piti. Oi! Kama lai? Jalan surang se, surang ingak. Surang ingak. Ang sia kecek den ingak. Sambarang mangecek se. Kian lai. Kuah. Amak den ko lah berang-berang ah. Ayo berang dek, amak kosong. Kau se lang lai, kalau nak masalah pitih. Ah, tu masalah gampang tu nyo. Pai bos jo awak ko lah. Kama tu? Pai se lah ang, tapi ang paralu pitih cang. Nah. Ado rasaki saketek ah. Ado rasaki ah. Ah, apo lagi? Capek. Woi, Piak, kamari. Woi, Piak. Ya, Bang, ada apa? Kamari sudah lo. Ya, ada apa, Bang? Pitih, pitih, pitih. Nggak punya uang, Bang. Panduto. Iko. Jangan diambil, Bang. Jangan, jangan diambil. Woi, karambia! Woi, ang baliak ka sadiak, Pak. Kalau den nak nio, badang. Pagang jo dek. Eh, tapi antam mano ko? Anak buah kampret. Sorry, bos, sorry, bos. Mati lah, ikan. Cik, naik. Buah. Weh, yo. Tilang. Tilang. Tilang.